Bogde aphan, je alangliphan nelitum nithom apor pilo, nithom pleng-et ta nonpu anta la inglong aso mate itum Karbi aphan thang a-reaction ave je thang nangpaklarkle. Kopi apotlo pulote, dak komatne keraidun abang do ma laphan? Deepak Bey agent mane do ma? Dak Karbi Anglong along he. Lasi prapjin pen Deepak Bey aphan itum pachinilo, nini laphan apor piji. Nini angbong jongsi alang lam klardak nangpipe pulote nelitum ersen prungset pen dak nelitum chesongji. Lasi Deepak Bey aphan ako ne pachini thulo, nini nelitum apor piji, la nini apor pen kipi pen jongsi alang thang statement ave pulote nelitum dak Karbi Anglong East West a-Karbi nelitum chesongsi alang konat ma kedo nelitum ridamsi alangphan dak Diphu vansi alangphan parkum lunsi nelitum sapji. Tangni Howraghat along Bengali samaj atum isi asong alanglitum Lanka asor aphan phasi, alangli abang amen ke Deepak Bey pulo, alangli Karbi Anglong pen atomon alongle pen thangnat kachirap lok ave abang phusi, ilitum Karbi aphan mate Sixth Schedule Autonomous Council a CEM aphan jumimi junono alangli pini an kipu lapuson dolo, lasi lake langdamlo putangte, lake CEM kehai aphan chol lake kipu kalilo, alangli ke Karbi aphan langrok si lapuson jumimi junono kipu dokoklo, lapen ladak alangli kachini sime, ladak ke Sixth Schedule angkang, Sixth Schedule angkanglo putangte dak ke tribal area lo, tribal area lo putangte dak ke patta puno, ajat puno, inglong aso aphan namnelo, inglong aso aphan si lake specially reserve lo. Tangte alangli kopuson si ladak inglong angkang, Sixth Schedule area along kehang hailo. Ilitum konane West Bengal, konane Kolkata along hangdamde ke. Mane hangdam ma, hangdamde mati. Tangte alangli konat rights kelong si ladak along, alangli nahang haidetlo. Ahoklo, CEM ta henodaklo, alangli ta Karbi akhei pen rai thedetlo. Ajarno ilitum si pasunji pasunse, pinremji pinremde ta lake ilitum internal matter lo. Alangli angtan amonit Lanka pen vang bang. Komat alangli chechokdun bang. Pasunji pasunje ta nelitum lo. Alangli konat asa ahoklo alangli along ke. Na courage lo. Je komane Karbi abangphu Karbi atum si kangvai abang a CEM aphan alangli ningje hai ke je aning hanglo te pasunpo, aning hanglo pulote haladak along papangni lunpo, komatlo alangli. Lapen ako kipudam nangtum BJP IT cell, lapen BJP along klembang atum. Alanglitum Karbi aphan pulo putangte ketheng kechok lapuson do. Kedamtang arni neliphan setame council adon rilong inut banghini atum kachopanglimdet ajoine neliphan ke laso ajoine neliphan hem kangsam nangkethap dolo. Tangte non apor BJP lapen IT cell atum kopi pulo do joike.